Nyob zoo tsoom phooj ywg cov nkauj muam nraug nus cov niam cov txiv txhua leej txhua tus tib si. Hnub no kuv zoo siab uas rov qab los ntsib peb sawv daws dua ib zaug. Vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo, txoj kev noj qab haus huv. Mas hnub no kuv zoo siab kuv coj peb tsoom nkauj tsoom muam tsoom niam tsoom txiv cov phooj ywg txhua leej txhua tus los tag kev lom zem los mloog sab sij huam ua ib ke nyob rau saum huab saum cua no kom peb txhua leej txhua tus ho muaj lub suab luag thiab ho txhob muaj lub siab chim chim thiab ho txhob laj laj nyob thiab, es kom laug lub sij hawm rau peb. Mas zoo siab hnub no kuv los tham zaj sab sij huam no muaj lub npe hais tias qau loj tsis muaj nyiaj koj thiaj tsis kam yuav. Raws hais tias kuv hais tau tsis lom zem thiab tsis raws li koj tus phooj ywg lub siab xav los tej zaum vam thiab cia siab hais tias koj yuav zam lub txim pub rau kuv thiab. Tsis tas li ntawd kuv vam thiab cia siab hais tias tej zaum muaj qee leej yuav zoo li zaj sab sij huam no thiab. Raws li cas los xij kuv thov caw koj los koom nrog kuv peb mloog ua ib ke. Mas zaj no muaj nyob li nram qab no. Niag tsov tom nkauj Hmoob qhov niag siab dub, niag siab phem, niag siab txias ntshav, ua cas sim me neej no wb txoj me kev ua nkauj ua nraug nyob, es koj lub me pauv kuv xub pom, kuv rab me qau kuv muab rau koj xub kov, es cas koj lub siab yuav dub ua luaj. Koj paub tias thaum kuv tsis muaj nyiaj ces koj thiaj li khiav tawm ntawm kuv mus. Mas zaj no yog sau los ntawm ib tug nraug Hmoob uas nyob tsis deb tsis ze ntawm koj thiab nyob tsis deb tsis ze ntawm kuv. Nws muab piav nws lub neej ua hluas lossis nws muab piav rau peb mloog es kuv thiaj muab tham rau peb sawv daws tau mloog ua ib ke. Mas nws hais tias niag tsov tom nkauj Hmoob qhov niag siab dub niag siab txias ntshav, cas kuv rab qau loj npaum no es thaum kuv muab koj lub me pauv xyuas kiag, es cas kuv xyuas kiag koj lub me pauv, koj lub me pim ua cas ob sab me dig mas ploj tag, koj mas yeej ntsaj ib zaj ib zaj hais tias zoo nyob tshaj plaws li. Ua cas kuv vam thiab cia siab hais tias nyaj lub neej no wb yuav los sib sau ua neej, vam thiab cia siab hais tias nyaj wb yuav los tsheej ib cuab, wb yuav los tsheej ib yig. Tiam sis txog hnub kawg ua cas koj ho tsis kam yuav kuv. Mas kuv qhia rau koj hais tias niag tsov tom nkauj Hmoob qhov niag siab dub, koj lub me pauv kuv twb pom tag. Kuv mas yeej ncaim tej nkaus nram koj taw rau koj lub me pauv tej nkaus pem koj lub me txiv mis, koj mas nim ntsaj ib zaj ib zaj ib zaj rau kuv xwb. Kuv rab me qau mas koj nim tuav rawv, koj nim muab yaim txhij yaim txhua, es koj nim hais tias kuv rab me qau mas loj tshaj plaws, koj tsis tau ntsib dua thiab koj tsis tau pom dua. Deev koj thaum twg mas koj mas yeej ntsaj ib zaj ib zaj zoo nkaus li tej niag cua nab uas tawm los ntawm tej kev ziab tshav yuav tuag ntswj npaum li tej niag cua nab ntawd. Tom qab ua nkauj ua nraug tau tsis ntev xwb cas niag tsov tom nkauj Hmoob qhov niag siab dub niag siab txias ntshav cas koj cia li khiav ncaim ntawm kuv mus. Es vim hais tias kuv tsis muaj nyiaj, koj xav tau nyiaj txiag ces koj tsis qhia koj tsis hais thaum ntxov, es kuv txhob muab kuv rab me qau rau koj kov, kuv txhob muab kuv rab me qau rau koj pom, es kuv tsis txhob muab koj lub me paum koj deev ntshe twb tsis mob kuv lub siab. Mas nws tham ua dog ua dig li no rau peb sawv daws tau mloog xwb ces nws hais tias niag tsov tom hluas nkauj ntawd ntshaw nyiaj txiag cia li khiav mus caum niag tsov tom, qhov niag Hmoob Mes Kas laus cia li khiav caum Hmoob Mes Kas laus lawm. Ces niag Hmoob Mes Kas laus ntawd muaj nyiaj tab mas nrog niag qau tsis tawv los nws yeej caum lawm li, tsuas nws tau nyiaj lawm xwb nws cia li muab kuv tso tseg muab kuv veg pov tseg lawm. Mas niag tsov tom nkauj Hmoob vam thiab cia siab hais tias tiam no ntshe koj yuav nco kuv mus ib sim, yog koj tsis pom ib rab me qau loj li kuv, tsoob koj thaum twg mas koj nim ntsaj ib zaj yuav luag tuag yuav luag tuag xwb ntshe koj yuav tsis pom li lawm. Mas tus nraug Hmoob no nws thiaj tham ua dog ua dig no, kuv thiaj muab tham rau peb sawv daws tau mloog ua ib ke xwb. Vam thiab cia siab hais tias niag tsov tom nkauj Hmoob qhov niag siab phem niag siab txias ntshav koj, yog koj mus tau lub neej lawm los tej zaum nyaj zoo hnub zoo hmo, tej chim yog koj haj seev yuav txog kuv. Koj tau niag txiv rau muaj nyiaj ntshe rab niag qau tsis loj li kuv, ntshe deev koj yuav tsis zoo nyob li thaum koj nrog kuv ua nkauj ua nraug lawm. Yog koj mus muaj tub muaj ki lawm los kuv vam thiab cia siab hais tias nyaj koj yuav seev txog kuv thiab niag tsov tom nkauj Hmoob niag siab dub, koj lub me pim koj lub me paum kuv xub pom thiab kuv xub kov. Es wb yeej sib deev puag thaum ua nkauj ua nraug, lub me paum tsis tau tuaj plaub, rab me qau tsis tau tuaj plaub, es txog hnub no yog koj muab kuv veg pov tseg lawm los kav liam, kuv tsis tu siab, vim kuv lub neej yeej txom nyem tiag. Es koj mus tau lub neej muaj lawm los nyaj zoo hnub zoo hmo teb chim koj chim siab nyob koj xav txog niag qau loj li kuv thiab. Mas tus nraug Hmoob no nws thiaj tham kev chim li no rau peb sawv daws tau mloog. Es kuv thiaj muab tham ua dog ua dig no, vam thiab cia siab tus nkauj tus muam tus nraug nus txhua leej txhua tus yuav los koom nrog kuv peb mloog ua ib ke. Yog muaj lwm zaj los yam tshaj no kuv muab tham kom ntau rau peb tau mloog, mas zaj no kuv tsuas muab tham me me li no los rau peb sawv daws tau mloog xwb. Vam thiab cia siab koj tus ua phooj ywg koj yuav los nrog kuv. Yog hais tias koj nyiam kuv hais neej neeg, kuv hais sab sij huam rau peb sawv daws tau mloog thiab no los thov koj ho sau ntaub sau ntawv rau kuv thiab, peb mam li sib ntsib dua lwm zaj. Tau ua tsaug ntau.